Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngar maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Miqyaer-euq dawq baoq aqjox-aer pyeuf ta laer maeqnaeq ma de. Tiqjeq-aq, bae-eu baoq, nyiq jeq tiqjeq-aq, bosav-eu baoq, smr jeq tiqjeq-aq, bibuq ir-eu baoq, oeq jeq tiqjeq-aq, shaqzanq-anr ghaqler-eu baoq, ngaq jeq tiqjeq-aq, yawshaef-eu dawqpaeq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, jan-eu dawqpaeq pyeuf-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu dawqpaeq mae. Yaeq jeq tiqjeq-aq, murjur jur gar ghaqler-eu baoq pyeuf-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, yasiq tsawrganr yaduq pyeuf-eu mae. 10 jeq tiqjeq-aq, guiqlanq ya-eu dawqpaeq mae. 11 jeq tiqjeq-aq, nargawr lavtaq-eu baoq anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu 11 jeq-anr taf-eu Jarlif ardeuv tiqkawv sair tiqkawv-euq garkawv deuq toeqmaeq taq-euq mae. Yawbae-euq kawv-aq, bae-eu baoq, boeqboeq luvluv-anr bae-awr jeqhmq-eu mae. Miqyaer-euq dawq-aq, 2 Beqtuv yawhuiq 3 yawnyir 7, yawhuiq 3 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, nymq-mr javluf-eu mq khawr-eu mir heu-anr maqbi cawv-ir ni jeqhmq davlaf-euq mae. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae, mq khawr-eu mir kharjav-eu yawqjeq navluf jircuq ni-anr miqdzaq nae keuqdzae ma laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq jav-eu mae. Teumirnae, mq khawr-eu mir heu-aq, tiqnan keuvlar ngae-aq, miqdzaq keuq-eu gharduq jeqhmq taq-euq mae. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq deuq-anr yarkhaq darnaeq-awr, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq deuq-anr yarkhaq darnaeq-awr, lavluf lavsher naeq-eu arnan khoerngae nan-euq gharduq jeqhmq davlaf luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lavluf lavsher-eu arnan heunan-aq, maqkeuv lar-aer tiqjeq ghae-awr nae-iq maqbuq-ir nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq aertaq-euq jav-eu mae. Miqyaer-euq dawq-aq, yawqdawr navluf baoq anr-awr sarjax yif-eu dawq pyeuf-eu mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq heu lafkhoer, aqyawf-euq zaqyo-anr ghoe-awr nae, aqyawf aqdui-anr dawq ngaeqnaeq laf-eu mae. Kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, aqyawf-anr of-eu jeqbir bipyeuf-eu laer, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr tserdov-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr ghoe-awr boeqboeq luvluv-anr baetaq-euq mae. Zaqyo-euq lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byaqdov le-eu mae. Miqyaer pyeuf-eu lof-aer zaqyo khawf pyeuf-eu mae. Baoq tiqbyan anr-eu aqyawf-euq dawq-anr ghoeghoe-aer kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf-anr zaqyo hawpir luf-eu mae. Aqyawf-aq, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr tsiqshawr ghaq-awr nae, dawqtawvluf-anr uvlanr luf-eu mae. Dawqtawvluf-anr uvlanr-eu Miqyaer-euq armar paw nuiler-euq mae. Miqyaer-euq dawq nae boeqboeq luvluv dawqtawvluf-anr bae-awr, maqmawr nya-eu jeq yur-awr, mawrnya-eu jeq janrdov taq-euq mae laer aqdui siqnya-eu heu-aq, jan-eu baqdanae siqnya-eu mae. Sanqpaq Miqyaer dawq bifnaeq-awr, mq dawqtawvluf-anr baetaq-euq mae. Mqtav aqguir bala nanrma aqyawf-euq saf nae bae-euq mae. Arhuba banae Miqyaer-euq dawq nae mq javlar-euq gar aqyawfmaf ngaercaev mawf-eu mae. Khoeruqtaf, Miqyaer-euq dawq baqdanae ircuf-anr nae mirtsaq dovlar-awr, ircuf baqdanae mirtsaq pyeuflar-euq gar khawf aqyawfmaf ngaercaev mawf-eu mae. Khoeruqtaf, dawqtawvluf-anr bae-eu Miqyaer lafkhoer arhu nae yaftaq-euq khoerjeq aqjox-aer byanlar luf-eu garkawv, tsawrhaq dawqtawvluf-anr byacaevni panmaeq naeqni aqyawf guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, bosav-eu baoq mae. Yawdaef yaq daefnya jawrnya ni Miqyaer dawq-euq baoq-anr jav-eu mae. Sanqbof jawrgor-eu deuq aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir lafkhoer heumyavni jaqjir nga laer shawr-eu mae. Mawrner 150 mawr, aqyaf 310 mawr, yawr hawr-eu cifmyaef 250 mawr, yaciv 2400 mawr, caerpyur 50000 kirlor, arsiq arluv deuq 10000 kirlor. Teu uqtaf, aqdui daefnya jawrnya ni safghawr nya ni-euq arpoeq maqbi jir ni, yawf ngaef-aer bi ghawr naeqlaf-eu mae. Teu uqtaf, aqdui daefnya jawrnya ni dzaqdzaq dawrdawr deuq, jaqlaf ghovcaer deuq bimuiq lar-awr, arsiq arbawr deuq arsiq bisiq lar-eu gharduq, aryamq tsaqtsaq ni uqyaer bi yaerle-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar uqyaer maqbi yaerle khoerkeuvni, khmqmaq-anr anr-eu caermeu tiqjawr-iq jir ler-eu, maqbaw-aer ciqcur-anr danq-eu cir tiqjawr-iq jaq jir-eu maqbaw-ar laer, Irsaqleqlav-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer baoq-anr ghoe-awr mq baetaq-euq mae. Aqyawf-euq yasiq nuiganr-anr ghoe-awr, mirma sheu khawq-awr, mqmaq tov pyaev taq-euq mae. Aqyawf dawq bifnaeq ngae, mq tersar manr-awr, mqdzer jav-eu mqdmr-anr aqyawf khaer-anr laf-euq mae. Uqyaer yaer gar mqmyawf bimyawf lar-awr, kuvlawv lafkhoer piqlanr taq-euq jaqlaer pyaeqle-eu mae. Yaerghanr jir taw, uqyaer javni Sanqpaq Miqyaer-anr shargeuf-awq. Jaqlaer laerma khawr-eu mqdmr Sanqpaq Miqyaer nae bae-euq mae. Uqyaer aqyawf nae bi yaer-awr, tsawrhaqzaq-euq yar yawqkawq navluf nyoerlarni aqyawf janr-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, bibuq ir-eu baoq mae. Tsawrhaqzaq heuzir daef-eu taef-aer maqngeur-eu, mqmaq maqbyav zarzir yadaef ni bidaef pov bidaef par-eu baoq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr anr-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 5 hawr-eu 6, yawhuiq 3 yawnyir 5 hawr-eu 6 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ircuf lafkhoer khawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer maqdaef parlar nar, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a. Shiqshaq jir-anr nae daefle-eu jeq-aq, shiqshaq jir mae. Yawsanr Miqyaer-anr nae daefle-eu jeq-aq, yawsanr mae laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar bidawr-eu ircuf-anr dawr-eu tsawrhaq, ircuf tiqjawr-iq maqpar maeqlar-a. Ngar bidawr-eu ircuf khoer, tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq dovlar-eu ircuf irbyae pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr jan-eu Yurdav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-euq dawq lafkhoer jawr-iq nar, ngaq-euq zaqlanr aqdirma-aer pyeuflar taef-a. Nawmaf yawtsaq yawdawr jeq yasiq taef-a. Yawtsaq yawdawr khoerjeq nawmaf-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Ngaq nae nawmaf-anr maeqnaeq-eu dawq baqdanae nawmaf shawrlar-eu mae. Yeqsur nae maeqnaeq-eu lof-aer narhaq geuf-eu tsawrhaq shawrlar taef-a. Yeqsur-aq, heulof-aer guiqlanq shar-eu mae. Yawtsaq yawdawr nae aqyawfmaf-anr bi shawrlar-awq. Nawq-euq dawq-aq, yawtsaq yawdawr jeq pyeuf-eu mae. Aqyawfmaf yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer yashawrlar ni, aqyawfmaf-euq gharduq nymq-mr ngaq-euq ghawrmawr shawrjaev ni ghae-eu ma. Ngar tsawrhaq heudeuq-euq gharduq taef-aer shar-eu maqngeur. Aqyawfmaf nae maeq-ir-awr janlar-eu deuq-euq gharduq khawf shar-eu ma laer aer-eu mae. Yeqsur nae guiqlanq shar-euq-aq, aqdui-euq gharduq khawr-eu mirtsaq heu arsaq maqsaq nmr kaq keuvni, heu yawkaq-anr yajan lar-eu deuq-euq gharduq khawf shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawshuif daefpar lar nya-eu heu-aq, luq-ir ser-ir nya-eu tsawrhaq baqdanae daefpar lar nya-eu maqngeur-a. Maqluq maqser nya Miqyaer-euq dawq baqdanae daefpar lar nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, daefluf-awr yifluf-eu mirnae mae. Kalizaq armur muiqlar shawrlarni ircuf nae tsiqshawr-eu lof-aer, Kali-aq, guiqlanq dawq-anr ghoeghoe-aer Kalizaq armur-anr tsiqshawr-eu mae. Khoerlof-aer janrnya ni aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqdui-aq, siqbae baele-euq arsiq lof-aer pyeuflarni, aqyawf nuima tsaq-eu mirnae, yawtsaq yawdawr dawq-anr ghoe-awr aqdui-anr bidaef le-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeuf-eu khawf, daefpov daefpar-awr jan-eu tsawrhaq saflar paw yawshuif daefle-eu mae. Teulof-aer pyeuflarni, Yeqsur aqdui gharduq shirdan lawrdan naeqlaf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-aq, shaqzanq khawr-eu gardzaq garkawv-anr ghaqler-eu baoq anr-eu mae. Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 24, yawhuiq 5 yawnyir 24 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq dawq narhaq geuf-awr, ngaq-anr bi oe-eu ghaq-anr jan-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Jan-eu khoerghaq yarkhaq dar gar maqya daq-a. aqyawf-aq, shir-eu lafkhoer dov-ir-awr, daef-eu lafkhoer urler-eu mae. Nawmaf nuima lafkhoer taqnoeq shaq taqnoeq yanq. Miqyaer-anr jan-awq. Nawr uqduq khartanq ngae, zanrdawq khofdawq maqngaer ni gui-awq. Uqcif nan'ghanr maqaer, maqbyaer ni gui-awr, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr narhaq geuf-awq. Nawr teulof-aer janr nar, mr-eu shar-eu yawqjeq navluf lafkhoer guiqlanq baw-awr bawle yale taef-a. Khoermirnae, aqjox-aer yadzaq yadawr, aqjox-aer yadm yaghaq-eu gharduq khanq taqlanr. Lawrkiq yaq lof-aer teujeq-anr taef-aer taqpov. Nawmaf loq-eu jeq dawqtawvluf, mq khoertav jawr-eu Aqda siqluf-eu mae. Nawmaf-euq gharduq aryaer huiq-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq khawr-eu, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr jeqhu pov-awq. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 37, yawnyir 3 khawr-eu 7, yawhuiq 37, yawnyir 3 khawr-eu 7, nawr Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awr yawmuiq jeq mr-awq. Shar-awq. Nawr mirkhanq heukhanq-anr yajawr-awr, nuisar of-awr yadaef taef-a. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq. Nawr kharmawf-eu jeq aqyawf nawq-anr biflaf taef-a. Nawq-euq daefjeq daefkawv dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawr aqyawf-anr ghoeghoe-aer daef ghae nar, aqyawf nawq-anr ngaeqghae naeq taef-a. Nawq-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr nan'ghanr lof-aer bibya taef-a. Nawr nuima ghawqmanrni taq-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr dawqtawq. Aqcawq daefdzaq gar taqnoeq shaq. Yawhaiq jeq mr gar myavtaq nar, Sanqpaq Miqyaer-aq, yawr bo-eu yawsanr lof-aer aqdui-anr bo-eu yawsanr mae. Aqdui tiqjeq-iq loq-eu maqjav-a. Nyoerjawf ni ghae-eu gardzaq duq-anr aqyawf aqdui-anr bi yuf bi jawr laf-awr, nuisar ya-eu lawrbaq dawqpae-aer aqyawf aqdui-anr sheuqghae-eu mae. Aqyawf aqdui-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr baqdanae yawtsaq yawdawr garma kanrli ni aqyawf sheuqghae naeqlaf-eu mae. Shir-eu narsmr lawrkhmq lawrgawv nyiq caev-aer aqdui ya ir ghae khawf, yawhaiq ghaq lavcawv lar gar maqya guv-a. Aqyawf aqdui naeq-aer jawr-eu lafkhoer aqyawf-euq gawqyoeq hawr-eu dacuir aqdui-anr nuisar biya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq dawqtawvluf-eu lafkhoer aqyawf yawmuiq jeq bidov lar-eu mae. Miqyaer aqyawf nae noeqcaev taq-euq lof-aer pyeuflarni, Miqyaer aqdui-anr kur-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq-euq baoq-aq, yawshaef-eu dawqpaeq mae. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 105, aqdui-euq aqkuir-anr byanaeq-eu cirkhmq pyeuf-awr, aqdui-euq garma-anr bya-eu yawshaef pyeuf mae. Dawqmaeq dawqtsov tsov-eu jeq-aq, cirkhmq-eu yawshaef lof-aer dur-awr, aqdui-anr daefjeq daefkawv garma maeq-eu mae. Jeurlar ngae, aqdui Yeqsur-anr maqjan ngae, yawyanr pyeuf-eu khawf, Yeqsur-anr janlar nar, Yeqsur baqdanae yawshaef yaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, yawshaef lafkhoer jawr-eu yaq hawr-eu nan'ghanr-euq yaq mae. Uqcif-eu yaq maqngeur-a. Yawyanr lafkhoer jawr-eu yaq khawf maqngeur-a. Yeqsur aer-eu, Yawshaef-aq, nawmaf jawrgar tiqkhaeq taef-aer bya-eu mae. Yawshaef khar bya-eu khoerkeuvni can-awq. Maqngeur nar, yawyanr nawmaf-anr taemir lar taef-a. Yawyanr lafkhoer can-eu tsawrhaq aqgar ir-eu maqsiq nya-a. Nawmaf jawrgar yawshaef byaluf ngae, nawmaf yawshaef-euq yaq pyeuflarni, yawshaef-anr jan-awq laer aer-eu mae. Yeqsur tiqpov par aer-eu, Ngar-aq, mirtsaq-euq yawshaef ma. Ngaq-euq maeqnan lar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yawyanr lafkhoer maqya can-a. Saflar-anr bidaef lar-eu yawshaef aqyawfmaf-euq lafkhoer anrlar taef-a. Ngar-aq, yawshaef bya-eu yawsanr ma. Ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf yawyanr lafkhoer maqya jawrni, ngar mirtsaq khoertav yaf kale-eu ma laer aer-eu mae. Ngaq-euq dawq-anr gaq-eu khawf, maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq-anr maqkaq, ngar yarkhaq maqdar. Ngar mirtsaq yaq-anr yarkhaq darle-euq maqngeur. Ngar mirtsaq yaq-anr kakhof le-euq ma. Ngaq-anr byaerdzae-awr, ngaq-euq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu tiq ghaq jawr mae. Arsaq saq ngae nan aqyawfmaf-anr yarkhaq dar taef-a. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 17, yawhuiq 1 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, guiqlanq yawmuiq dawqtawvluf hawr-eu Mrkuf dui byan duidui-eu lafsawq dawqtawvluf mq khoertav jawr-eu yawshaef-eu Aqda-anr nae dovle-euq mae. Aqyawf-aq, tiqjawr-iq maqpov maqpar lar-a. Aqyawf-euq yawshaef lafkhoer narsmr maqanr-a. Irsaqyar yawhuiq 42 yawnyir 6 hawr-eu 7, yawhuiq 47 yawnyir 6 hawr-eu 7 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar nawmaf-anr kur-awr, mirtsaq khoertav yawtsaq yawdawr jeq javlarni nawq-anr baoq biftaq ghaq-eu ma. Ngar nawq-anr ghoe-eu lafkhoer, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr sarjax dzaqtaq-euq ma. Nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-eu khoertav ngar yawshaef pyeuf-eu ma. Nawr myavbaef-anr myavnuiv bidanr lar-awr, yawyanr lafkhoer pafkuv-anr ur-eu tsawrhaq deuq-anr nawr puirpyaeq naeq taef-a. Myavbaef tanqshawr pyeuf-eu ngaq-euq tsawrhaq deuq-anr maqir khawf-euq garma tiq kanr ngar sheuqghae ma. Ngar aqyawfmaf-euq yawzanr-anr yawshaef bibyan lar-awr, duqkhanq duqkhawf myaq-eu mirkhanq aqyawfmaf-euq maeqshi bijmr lar ma. Heu-aq, ngaq-euq sarjax dawqdeuq pyeuf-awr, maqbyaer ni ngar mrbyan naeq ma laer aer-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 4 hawr-eu 6, yawhuiq 4 yawnyir 4 hawr-eu 6 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Miqyaer lof-aer pyeufluf-eu Kali-euq yawshaef khanqsaer byadov lar-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr maqya byanaeq ni, naef Saqdaq aqyawfmaf-euq nuima-anr bicoeq ir-awr, bi yan ir-awr, maqbi mawrnya ni bipyeuf ir-eu mae. Ngamaf-aq, yawqha-euq garkawv yawqha dawqmaeq maeq-eu maqngeur. Yeqsur Kali-euq garkawv Yeqsur-euq gharduq dawqmaeq maeq-eu nawmaf-euq zaqkhav geufluf ma. Yawyanr lafkhoer nae yawshaef byadov lar taef-a laer aertaq-euq Miqyaer-aq, aqdui-euq nuima-anr yawshaef byanaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae ngaeq yaf tmr yaf-eu dawqdeuq-anr ngamaf jan dzaeqlar-euq ma laer aer-eu mae. Aqdui dawq khoerdeuq-anr yawmuiq-aer narhaq geuf-awq. Khoer-aq, arnan khoernan uqbya bya taw taw lar-awr, aqdui-euq nuima lafkhoer sawqga sawqmuir caeqlar ngae keuvni, yawyanr lafkhoer yawshaef byanaeq laf-eu cirkhmq-anr dur-eu mae laer aer-eu mae. Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof-a Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir-awr, Nawq-euq Sanqpaq ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baoq huiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoer